Klevout a ra ar mammoù o bugale o sevel ar skipailhoù. N'eo ket just? Perak ez a Glenn ganeoc'h? 'Vit kempouezañ 'vel-just ha reiñ ar reomp Teo deoc'h. 'Vit ober petra? Lakaet e vo gward er palioù, 'vel-se e stanko un tamm outo, d'an nebeutañ, ken tev 'vel ma 'z eo. Hag ar re all da adkemer 'vel un heklev. Teo zo re deo, Teo zo re deo. Klevet o deus ar gerent. En o zouez ha ni, mamm Teo. Eil lodenn, ar reol boued. Abaoe er gêr eo ar brezel. Ranket en deus Teo mont war ar bouezerezh. 34. Dek kilo a re he deus disklêriet e vamm war un ton sec'h goude bezañ sellet ouzh ar garned yec'hed. Abaoe er gêr ne vez mui a Nutella, a vaionez, a chorizo evit Teo. Trawalc'h eo d'ar paourkaezh paotr tostaat ouzh ar yenerez evit klevout mouezh skiltrus e c'hoar Gaedig, gwashoc'h eget hini o mamm o rebech a vouezh uhel. Me na peus ket bet trawalc'h da zebriñ? A-wechoù e klask Teo lakaat un tamm en e chakod ha debriñ er-maez, met selloù pizh e c'hoar a vez oc'h heuliañ kement jestr a ra. Diouzhtu, pa glev-hi trouz dor ar yenerez, e sav he fenn d'an nec'h. Aet eo betek lakaat merkoù war ar saosison, war ar chorizo, war ar podad Nutella evit bezañ sur ne zeu ket he breur da zebriñ dre guzh. Ur wech an amzer e vez-hi o klemm Ho! Me 'gred din eo diskennet live an toaz kraoñ. Pe sellit 'ta na pegen bihan eo an tamm pate a voa er yenerez. Ken drouk eo Gaidi gantañ m'en deus ranket Teo klask en em vagañ gant fourmaj. N'eo ket deuet c'hoazh ar soñj d'e c'hoar kontrolliñ ar pezh a zo e traoñ ar yenerez. Pas c'hoazh. Ne ra Gaedig nemet sikour he mamm da lakaat Teo war an hent mat. Ken prederiet eo Annie gant pouez he mab m'en deus prenet ur gartenn evit skeudenniñ e bouez, ar palioù da dizhout, ar pezh a ranko debriñ deiz-mañ-deiz. Evit poent n'eo ket gwall efedus, met ne goll ket ar vamm kalon. Laurent, an tad, n'eo ket bet lakaet 'barzh an taol. A-du 'mañ gant e wreg 'vel-just. Met ne c'hell ket hor kalz muioc'h get prezegenniñ e vab war dañjerioù an dud ret dezho. Ha pegen borodus eo prezegennoù Laurent p'en em lak. Listennet e vo hiroc'h get berroc'h an holl riskloù kemeret gant ar re a zebr re pe re fall. Goude dek munutenn a brezegenn ne vez nemet ur c'hoant ganto. Lârout din Paouez, tad, komprenet 'm eus. Laurent hag Annie n'o deus ket kalz a amzer. Ur wech ma vezont aet kuit eus ar gêr ne ehanont ket 'pad an deiz. Pa zistroont diouzh noz e vez tennet un draig eus ar skornerez ha plantet er skinforn, ha mat pell zo. Goude, ouzh taol, e vez amzer da ziskuizhañ un tamm. Abaoe ma 'z eus ar roll-boued ne vezont ket disoursi ken. Dav eo kaout ul lagad atao war ar paotr-tev evit goût petra a zebr ha petra ne zebr ket. Ken torr-penn eo evito ma vez breinet dezhe o fred. Re vras tamm ha peus kemeret a lâro un. Kemer ur frouezhenn kentoc'h 'get ur skornenn, a respont he benn 'vel un heklev.